Aksyon po sa mga nangangailangan. Aksyon po lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Isang masipag na pilantropo, sa hirap at ginawa kasama mo. Malapit ang puso sa mga natutulungan, may aksyon lagi sa nangangailangan ng idol nating congressman. Marami nagawa sa Kabikolan, ang ako Bicol sa pamumuno ni Kong Zaldico. Aksyon ko, may magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Sama-sama tayo sa pagtutulungan. Kasama mo ang aksyon ko. May mga tulong sa kabuhayan, sa edukasyon, infrastruktura, may benepisyo, may mga ayuda, medikal, pinansyal at teknolohiya. Senior citizen, kabataan, lalo sa may mga kapansanan, mga planong na isakatuparan, may malawak na bisyon sa kabutihan ko. May magagandang programa sa buong bansa. Aksyon ko, sa anumang kalamidad handang tumulong. Aksyon ko, ang ating katuwang sa kaunlaran. Aksyon ko, si Kong Zaldico maaasahan. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko, aksyon ko. Sarong maray na pagkahapon mga kaaksyon, aldaw kita ngunyanin Biyernes, Petsa 23 na kan bulan kan Hulyo, taong 2021. Kami ang sa indong regular na nakakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Masiram na hapon, Bicolanja, Bicol Region, ako mampuan sa indong lingkod. Siyempre pa, ang nag-iisang Mr. Siram, Joshua Martinez po. Mga kaaksyon, ang programang inihatod sa Indo kan ako Bicol Party List, ini man ang programang kakampi kan mga inaapi. Kasurog kan mga Bicolano, katabang kan mga nangangaipo. Inian, Tabang Tabang Ora Ora mismo. mismo. Maray na pagkahapon mga kaaksyon. Thanks God, it's Friday. Uy, Biyernes ngunyan. Malipot-lipot ang panahon, partner. Mauran-uran, minsan nagpupundo ang uran, pero taod-taod, yaon na naman. Ayan. Epekto pa ini ni Chu Pabian. Yan, si Chu Pabian. Partner, ngunyan, tal daw kita Na ni Biyernes. maski paparayo na si Chu Pabian, Namamutit guyod-guyod ta niya, pa, partner, guyod-guyod lipot. niya pa an sa iyang primuhon na si Habagat. Yan. Yan. Primo niya siya bagat, Okay, partner. nag-uran-uran. Primuhon ni Chu Pabian. Okay. Mga ka-aksyon, Biyernes ngunyan, kaya sumuna nakaantabal dyan via FB page. Siring man sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi, asin 88.7 Radyo Oragon Biracatan Duanes. May manggagana ngunyan in 5,000 pesos. Kaya sa mga nakaantabay sa tuya sa Facebook Live, sa mga nakaantabay sa tuya sa radyo, mag-comment na kamo, magpaabot kan sa indong mga reaksyon, opinion, Komento. shout out kung Yan, ano-ano pa maski ano-ano tabi. sa Facebook page. Pero- Biyernes na kita mo yan. Oh, pero dapat masustansya mo na mensahe. Tama. Marikason partner an aldaw. Oo, sa aga Sabado, birthday sa aga ni Vice Governor Grex Tataklagman. Ayan. Happy birthday tabi in advance sa Vice Governor. Brad ko ini si DG. Vice Governor Grex Tataklagman. Tataklagman. Yan, sa aga, birthday niya. Yan, advance happy birthday tabi, Vice Governor Grex Lagman. And syempre mga ka-aksyon sa mga nagsiselebrar man dyan kan sa indang kumpleanyo, happy birthday. So mga nagsisilibrar kan sa indang anniversary, monthsary, weeksary, Daysary, our hoursary, minutesary,
sari. Second, sorry. Ay, what? One click, sorry. Oo, one click sari. Mga ka-action, pag-urulayan ta One mga... night sari. Grabe talaga. Igo Igong kayo one na. night. Oh, tayo nga ning one night ko. Di one night sari. Oh, sige. Ikaw talaga, partner. Matindi. Basta tatak, Joshua Martinez, Mr. Siram. Puro siram. Mga ka-action, maray na pagkahapon sa liwad. Siyempre, partner, batiun taman ang nasa FB page. Igwa kita niin 1,555 viewers. Yan, sige. Kumusta ka mo? Mga nakasubaybay sa Facebook Live, kaway-kaway sa mga magagayon sa mga pugi dyan Hello, sa Facebook. hello po, tabi sa Saindo. Partner! Sa mga yaon man sa radyo, kaway-kaway man. Nahiling daw kita ka mga yaon sa radyo. So mga nagdadalan sa FB, budak nagdadangog sa radyo. Siyempre, nahiling kita. Kumusta ka mo? Kumusta boss? ka mo ngunyan? Petsa 23 na. Dikit na sa nang iro-iro, partner. Maparam na naman ang bulan kan Hulyo. Agosto na. Pagkatapos kan Agosto. Agosto na. Ang masunod, Pasko na naman. Kay tuli ng araw. Pero sigurado na si Nico ngunyan na Merry Disyembre. Christmas. Magiging masaya ang Christmas ni Nico. And i-welcome tan sa tuyang bagong floor director partner. Uy, oo. Jolly. Ha? Si Jolly Baby. Jolly. Jolly. Jolly, ano nga ang apelido ni Jolly? Jollibee. From? From GIP. Okay. Si Nico, si Singilo na yun at siya. Jolly. Okay? Ano ang apelido mo, Jolly? Moro. Jolly Moro. Shout out dyan sa mga fans ni Jolly Moro. Kano mo ang Bangsamoro? Tapos Muro Ami. Yan. Sige. Partner, nasa linya ngunyan ang direktor kan Philippine Information Agency o naputol partner kang kaalat sa tuya. Alu yun man kayo pina-standby mo eh. Anyway. Director pa standby yun. At least nadadangog niya na partner at pagbati tas sambayan ng Pilipino. Sige. Ayan. Pasensya na tabi, Director, na mga ka-action. Nasa linya tabi si Director Marlon Luterte kan PIA, Philippine Information Agency. Tanganing nga, kumusta ta partner? Ining update duman sa nangyari kasubago kaya partner, iguanin aktibidad an management, incident management team kan PCG, kabali di partner ang PIA. Tanganing aram mo ta partner kung ano na so disengaging kan vessel. Ito baga partner na barge Claudia. So cargo yan partner, nalunad ang 11 tripulante. Na nagpositibo partner sa COVID-19. Maray na Sige. pagka hapon tabi, Direktor. Maray na hapon man, sabi Ma'am Remy, and maray na hapon man kay Joshua, mabuhay. Opo. Ayan. Masiram na hapon, Direktor. Welcome tabi sa tuyang programa. First time mo tabi, Direktor, sa samuyang programa ni partner Joshua. Digdi tabi sa Action Cost Center, tabang ora mismo. Yes, salamat to ng tabi sa giraray sa Indong Duwati sa programang Action Ko. Ayan, maski short notice tabi, thank you so much sa pag-akomodar. Mayapot mi lang tabi, Direktor, kumusta tabi ang sitwasyon kan barge as in ini tabing boat? Tugboat. Okay. Sa ganyan tabi, Ma'am Remy and Sir Joshua, ang barge Claudia, yaon na sa harani sa port kang New Horizon. Alagad na inibaya completely dat ko nakadaong dahil inabot ko kang low tide and pag-tow ka ini. Kaya mahalap na naman kang high tide at sandaan na alas 7 ni na banggi, isisibog ini. Pero mga 6 metros na lang ang rayo para ini makadugtong o kaya makadaong duman sa puerto ka ini New Horizon. At man, kung ini po makadaong na, mapuo naman ang paghakot o pag-unload sa itong karga sa ining coal. So ibig sabihin mo tabi, Sir Marlon, so schedule supposedly ka so bago tabi na instead of 8 a.m., minimum dabing 4 a.m. tanganing dai maabot sa low tide. But then again, dai pa din palang tabi na upload. Actually, ang nangyari, nagpuon actually ang ang proseso, ang operation, alas 4:05 ng pagkaaga, kung tayo nga na-digit and type na subay, ng barge Claudia, at makatapos ka yan, luway-luway na natow ka ining Court Matthew na taro man na siparar na na tugboat. Tugboat. Sigaya ini kan tagsadiri man ka itong cargo at into tugboat na flight nagrayo ngo na ini duman. So usab yon warang exposure o kaya close
maguyod ngunya naguyod ka bago kang barge Claudia. So luway-luway yung siguyod. Gusto sabihin, Direktor, iso dating tagboat na nagguyod kay ni kan pasiring digdi, bako mo niyan ang nagguyod sa iya pagilid. Iyo po, iyo. So nag-goodbye mo na singa duman sa tahaw. Tama, Tanganing sigurado ang proseso at siguro man ang health safety lalong-lalo sa protocol may saro na tugboat na di lang nakabase iyuan na luway-luway na naguyod duman sa barge Claudia. At yung puon mga napuon sa pagguyod ang nag-disinfect pa napuon siguro mga mag-alas 5 na din. Then by 6 naibig ko kaya so photo ko 6:35 human ito na pundo. So paguyod actually pig-try pa nga ni sarong loader na guyodon hadi duman sa puerto. So bike day talaga na mahiro. So sa ngunya napundo ng unang operasyon at mahalat kan high tide giraray at na alas 7 para Anong oras tabi, Direktor, nakatalaan tabi na at siya ni guyudon giraray init para magkaigwanin unloading kang steam coal kan cargo? Latest na na impormasyon halos duman sa IMC ang Philippine Coast Guard kaya nanginginot alas 7 to high tide so masabay sin duman na pag high tide di malutang ini mas maguguyod na duman at magkakaigwaman si pag-inspeksyon kung sa pamugtakan kang kadagatan at so itong mga tatarakot na mga makinarya duman para ini maging establish tapos saka lang mapuon man so pag loader ipapalit duman sa holding truck saka tour diretso na ang proseso kay ini. Opo. Sa ngunyan ang tangka sang Philippine Coast Guard at sa nabanggi kung bako maraot ang panahon hihilingon kang tagsadiri sa ining cargo o pati shipping company kung kaya maka unload but they're expecting by tomorrow naman kung medyo bako maray-maray agad ang sitwasyon magpupuon sila sa aga at sabi man kang mga ini so representante duman si Mambani kay ko lang nakuha so apelyido na naabot man sana sa mga 24 oras or less ang pag-unload sa ini tabi Ma'am Remy and Sir Joshua na may karga niya na 8,000 metric tons na 8,000 metric ton. metric tons oo kanara medyo nagrani nga na ilini bagan dakul talaga dakula subahit na Opo. Sir Marlon, maiba kita Sir Marlon kasi kasuhapon nagkakaigwa kami ning dikit na diskusyon ni partner kung inibang coal aram mo ini pag-spread back ang COVID-19 pwede daw tabi na magano diyan sa kargado kasi bako kami o right person na mag-discuss kayan. Bali tabi sa inyo tabi na Sabagay, sakop. nadangog ko subag, upig disinfect man da. So, Nagkay ko ning Barsi. disinfect. Pero, ini ba tabi, RD, posible nakapitan in virus kay ini tabi nga COVID-19 ini since ining unsing tripulante nagstay ning pirang oras diyan tabi sa naunambitan ng barge. Okay. Araw kini ang iyan na kung ini makakapitan si COVID-19 wala man sa tuya nakapag-explicar sa subad ko okay kan mo nakaagi wala kitang nababasa nga literary about that but parang nga sigurado ini man kapitan o dae pero parang hiit ang ang tsansa na makapitan ini kaya nga nagpasiguro pa din na i-disinfect bako lang itong coal talaga kung dahil ito bilog na barge. And by the way, dahil man po nag-stay sa barge si Haloy ang mga crew ka itong tugboat flight sa mainit ka initigdi sa area kang barge. Duman talaga sinda na may facilities ito na tugboat na pizza sa kaya ninda na flight. Anyway, para sa informasyon kang gabos, ang pagkaaram ko, sa tamuya man na pag-restoryahan duman, disinfect nga na ining barge at inang karga para sigurado na wala talagang peligro na maihatod ining COVID-19. Opo. Ma'am Rani and As of this time po, tabi Direktor, sa intabing mo niya nakatinir, para tabi klarado sa tuyang mga parantabay, hain po mo niyan as of this time, initabing mga tripulante na nagpositibo sa COVID-19. Dili pong mga crew, so sabi ko kasubago, so tugboat na flight, nagsiway mo na baga duman sa sa barge Claudia,
alagad ining tugboat na flight mantinido po kini ang mantinido ining nasa kadagatan, ano. Medyo nagranilo ang sa katuhapon baga nasa 1.4 to 1.6 kilometers ang rayo kini, pero ngunyan nasa 200 to 260 meters ang rayo kini nakaangkla duman. So ambot sabi yon matinirasin na duman hanggang matapos 14 days na quarantine o Yaon lang po sinda direktor duman sa tugboat. iyo po, yaon po duman. Dayman sinda ibinaba. Dayman po, dayman. Duman sinda, nanatili sila. So duman sinda naka-quarantine sa mismong tugboat. Oo. Ayun. Po, yes po, oo. Meaning to say, warang changes po sa planong araw kayan since igwa kita ning raot ning panahon. Actually, mas safe partner, duman na lang sinda. Takon pababaon mo pang magduman pa sa ibang lugar, medyo risky pang maray. Yeah, tama yan tapi Sir Joshua, no? As in, nakaantabay man ang Philippine Coast Guard kaya nga sa bagaan daag na anong yan parang commander ng IMT kasi kabisado ninda iyan na lugar as in kabisado ninda ang mga proseso kung paano masiguro ang kaligtasan o seguridad sa ining mga nasa sa tugboat na flight niya ang yan na pisko pangagit na ngani na sana sa tunod na pag-swab sa inda negative na ang magluwa sa resulta. So sa ngunyan yaon sinda duman may provision kan sa indang mga pangangaipo sa paagimantan na shipping company padagos ang pagtao sa inda si ini suporta mga logistics kahit Subuot sa bihon, pag abot sa mga pangangaipon ninda, dahil man nagpapabaya tabi ang opisina, kan OCD, kan LGU, para sa mga pangangaipon man tabi kay ng mga tripulante. And aside tabi kayan tabi, Direktor, ano ang mga makasunod na plano kan incident management team tabi, manong digdi tabi sa tuyang pinag-urulayan? Okay. Ang naka-disengage na, bako na sa, dahil na naka-cargo, baka na-secure na ito, ngunyan padagos ang gigibuhon o actually gigibo na monitoring kang Bureau of Quarantine under the DOH sa pamamagitan. Ang Bureau of Quarantine dito sa Bicol, pinapamayuhan niya ni Dr. Ruben Fortuno, nakabase sa Tabaco City. So singa ang may direct contact duman sa mga sakay at sa shipmaster o sa kapitan at oral daw na nagkasaiwas singa si pag-monitor kang body temperature, kang oxygen saturation, siring man sa itong mga namamatian kini kung may symptoms o wala, no? Katuba ko nga ni sabi Madam Remy and Sir Joshua, ang latest patuya katubagong aga, ang mga temperature ninda nagre-range is 36.2 to 36.9. Subot sabiyon, nasa very normal yung temperature ninda, warang nag-abot si 37 o 37.5 na kung sa inyo bagayan na mamatian sa namay kalintura. Siring man, wala man si mga namamatian na basiik, warang sipon, warang abo. Subuot sa biyon po, Direktor, mga asymptomatic man tabi ini ng mga tripulante. Yes, ang tama na description, asymptomatic sindang yan. Mas nga ni, so 11 baga sa ini ang na-confirm na positive at suwalo, iyo pa man base sa test duman sa buduan, negative sila. But ang ano natin nito ay sa 7th day, baka Lunes o Martes, magkakandak reswabbing ang kapaagi kang DOH. Iyan ang Putol partner. So, ibig sabihin partner, man nagiging pabaya ang incident management team digdio sa pagtatao kan mga logistics sa mga pangangaipo kainiong mga tripulante partner. O yan, ibaliktad nasa linya girare. Pasan siya tabi Sir Marlon, naputol kita sa linya. Okay lang. Apo, maidagdag ko lang tabi Sir Marlon, ano tabi ang napag-urulayan between OCD, IMT, asin ang LGU tabi kan Santo Domingo since initabi na barge naon tabi is nakakasakop ang kadagatan kang Santo Domingo digdi tabi ta nakaangkurahi baga tabi ini o sa kadagatan kan LGU kadagatan kang LGU kan Santo Domingo tabi Sir Marlon. So ano tabi na pag-urulayan nindo? So ang IMC actually is under the RTS panginganot man yan kang OCD so itong direktang pagmamanehar itong concern dyan sa tugboat flight ang maray ka ini tabi Miss Remy and
Sir Joshua is ang monitor sa nalangon yan so tugboat sa na secure na ini. So sa koordinasyon man kang mga ahensya di gobyerno na miyembro kang IMT sa pakikipag tabangan sa LGU Santo Domingo, ang commitment din ni Mayor June Aguas base duman sa huroron sa pag-meeting at sa pag-update man kang DRMO officer nila na si Engineer Edgar Balidoy, mantinidoan sa ilang commitment na ma-provide the assistance just in case na may incident din severe o critical ang kamugtakan ang Santo Domingo iyuan ma-provide kang ambulansya para mag-transport kang pasyente pasiring duman sa facility na nakatagama para receive. Yung mga ni ang VICTH kung kain sabi man ni new director baga Dr. Eric Laboral na naka-ready sinda whatever na pangangaipuman ang kaipuan nindang aplikasyon para dito. So far yan ang commitment ng LGU Santo Domingo. Siyempre, kasubago nga dahil na kami nagkaabutan ni Mayor June Aguas. Actually more on sinda monitoring kasi sa mga provisions man duman aasikaso man nga mismong to shipping company na Fairwind Shipping Corporation na nakabase nga sa Milaor sa Camarines Sur sabi Ma'am Ren. So far wala tayong pressing concern base sa assessment na PCO Katubago. Pero ang naiiling ko po, nasasabutan ko tabi, Director, may proper coordination between LGU, IMT, PCG. Tama po. Magayon ang koordinasyon. The best. Kasi ang mismo ang IMT mga government agencies kaibanan ng LGU Santo Domingo atin maray sa nag-coordinate atin nagko-cooperar nga ni ining shipping company na mas nagiging smooth ang dalagan ta kun hiling ang tabaga kasubago madali lang sa naging proseso wala naging problema sa nag-provide man kang kaikuhan na logistics ining corporate company. So ano ba itong pagrenta ng barge, so pagkuha sa itong mga tao na mga trabaho sa inda ito. So, nagpa-facilitate lang or nagsusupervise ang IMT para duman. So, sa kunyan, mas kaya ako, nahihiling ko na wala man si problema. Pati nga ito, mga medyo kasubago lang, medyo dahil nakapwede ito, mga pag-iribat at grabe naman si Uran. Oo, makusugon na tabi isuran. Pero nahiling ko man sa abiso mo tabi, pinapagdara mo manin payong. Tapos ang ano pa man na paranalyas, panganing makaibitar sinda sa ano man na pwedeng madumog sinda sa kusog kanuran. Kaya nahiling ko man tabi na ang abiso mo tabi, nanginutan na. Kaya dahil naging pabaya si Sir Marlon Duterte, kan PIA. Yeah, ito ang tig-abiso sa bayata. Practitioner man baya kita aram ta kung ano-an pwede kang matabat yan na ini mga sitwasyon so aram taman kung ano yung mga pwedeng pangangaiputa. Apo. So ayan medyo atabunon lang talaga medyo ito nakaduman but we provided naman yung kaikuan para sa itong mga photos at videos. So kung ano man po ang picture kang PIA na mga material pwede po yan gamitin kan mga pag-iriba sa media kung daiman po sila nakaduman talaga at nakakuha direkta ng mga documentation at nakapag-conduct ng coverage at Ma'am Remy and Joshua. Okay, maraming salamat tabi Director Marlon Duterte kan sa imo tabing panahon asin oras mabuhay tabi kamo. Klarado, Diyos mabalos, Direktor. Ayan. Salamat man. Namatid ko naman nga Merry Christmas sa inyong dua. Ayan, Merry Christmas man tabi sa imo Director. Mabuhay. Unan mo nan pamatos-matos mo niyan taram ko tabi 500 an sa imong mga inaanak. Alright, yan mga ka-aksyon si Director Marlon Duterte kan PIA Bicol asin an spokesperson kan Incident Management Team under Regional Task Force digdi sa Bicol Region Partner. Alright? Maraming salamat. Mabuhay ka, Direktor. Try naman partner, nakuha man ang linya kan LGU Santo Domingo. Santo Domingo, sige. Sige daw. Mayor June Aguas. Naman ang kaulayon ta. Oo, partner, tanganing mabalansitaan sa tuyang
Sige lang, partner. Batita muna sa tuyang mga Oy, parantabay. dakulon, may nag-text ka ni Digdig, good PM pa di. Si Pading Boy ito. Si say na Pading Boy. Tadakulon akong Pading Boy. May Boy Witing, May boy bawang. o Boy Bawang, Ay, maray na may, pagkahapon. may Boy Suka, Boy tanso. may Boy Tahong, ay Taho. Si say na Pading Boy Tabi. Boy bati. Importante yun yung partner. Si Day, Boy Batista. Yan. Boy Salcedo. Yeah. Di ba, partner? Kay punta kayang makaulay man ngunyan kung ano ang ginigibo kang LGU Santo Domingo, digdi sa esforsos na ini partner na pigugulang urulayan tata. Syempre, inibagang barge, nakaangkorahe sa Pinaugma kadagatan mo na. kan Santo Domingo. Pinaugma mo na naman si Nico. Si Ryan pa. Abang tigda ko ataman ang linya ni Mayor. Kasubago kaya, bisihunon si Mayor Agos partner, nagkakasalda siya. Kasubago? Oo. So, ongoing Baka sa iyang baka tapos pigkakasal. naman. Maray na pagkahapon mo na kay Dayman gayon. Cannot be rich. So bago kung nagkakasal si Mayor John Aguas, tapos na ito. Unless na si Mayor nag-iba pa ngunyan sa honeymoon. Tanganing maging witness giraray. Day, mata, pag inapudan mo ngunyan si Mayor, ay, pasensya ka na nga Remy. Na iba pa ako sa honeymoon eh. Siyempre, may Tapos reception. sa kasal, ay reception muna. Reception. May nakatutok partner Dakulon, Mary Grace Mendina Arienda, si KR Cantalalejo, maray na pagkahapon man, Cheryl Bungalos, maray na O, pagkahapon, Sophia Espartines, good afternoon. Digdiman partner, Cynthia Rit Sinita, Kenneth Molina, Kim Chuy Kadag, Sani Aglango, Maria Lubel, Oquindo Rimes. O yan, ibabang din. Ano itong pangaran? Oquindo Rimes. O Oquindo Rimes, Albugueras, Mendones. Ayan. I-try ta lang mga ka-aksyon at sarupang try ta partner kay Mayor. Sabutan man si Mayor dyan, tadakulon talagang ginigibo. Randy Virano, Diyos, maray na hapon man. Si Teresita Nieves, maray na pagkahapon man tabi. Christine Joy Peñaflor, John Lloyd, Nedea Pucho. Good afternoon. Uni partner, di ko ini mabasa kung anong pangaran niya. Naka-Arabic. Maray na pagkahapon tabi sa Ako imo. mabasa. Siya si Juan. Abdul Salam. Ka talaga. Taga-muro ami. Ayan, nagulok si Jolly Muro. Ayan, Joy Marahay na pagkapon. Sa pangaran pa sana, happy siya, no? Siyempre, Jolly Baby. Maria Cecilia Aicotso, maray na hapon po sa Indo. Sana mapili niyo po ako. Sige lang, keep sending your comment. Baka saro katabi talaga sa mga apudan. Jolly Baby. Ah. Saka Jolly Hotdog. Anyway, partner, nakuha ta naman ang lado kan PIA, siringman kan Dahil na. IMT. O, dahil talaga, busy si Igwap. Mayor. Ayun, nag-iba talaga sa honeymoon ngayon si Mayor. So bago Anyway. nagkakasalo, di dahil lang, tapos na sa resepsyon. Mag-alas 2 na. Talagang nag-iba sa honeymoon. Nag-iba. Best Kaya- na partner. Sabutan na si Mayor, may mga ginigibo pa na busy man si para Mayor. sa iyang constituents. Action agad. Correct. Yan, mas ang importante partner, na-update kita ni Director Marlon. Nakaantabay pala si Kapitan Boy Maso, si Pading Boy Maso kan Barangay Malubago, Daragalbay. Boy Maso, maray na pagkahapon. Ano tabihan sa iyong ginigibo? Ini ang muy simpatiko, gwapitong punong barangay kan Malubago, Daragalbay. Ayan, maray na pagkahapon tabi ka. Na nasa Anislag. Oh. Na-relocate baga sa Barangay Malubago. Bilog na Malubago kay inagian kan Pero Ruming. siya man, okay. Taon ako, kapitan ka ng Anislag. Tabistado ko ang kapitan ka ng Anislag. Si Pading si Boy. Papa ni Paul Ludronyo. Pading Boy Maso ang sa kuyang padihon. Narurumduman ko pag nagduduman ako kay Pading Boy Maso. Nakikipista ka. Bako lang pista, birthday. An yaon duman partner, so kulit baga kan baka. So kulit kan baka. Pipakuluan. Tapos, Pipalumoy. Lila ganing maarang lada. Yan. Tas gata. Gata, ay, aba ng siram. Perfect. Ayan. Basta taba partner, nakakanaw Pading Boy Maso, ang idol pet malukan Malubago, Daragalbay. Marahay na pagkahapon. Masiram nal daw sa inyo nga men, mga ipangod. Oy partner, nagpapabati man ang mga miyembros kan Rotary Club of Metro Legazpi. Maray na pagkahapon. Si Past President Doris Losantas. Past President Hazel Salimbao. Immediate Past President Cherry Convocar Ramos. Past President Anessa Araw Panyo. And President Maylani Pino. And the rest of the Rotarians. Ikanurin ka mga presidente. President-elect ako ngunyan partner. President-elect Meaning to say, next year, I will be the President-elect Remy Almoguera Mendones Araneta.
Baliktad, partner. Baliktad. Mainot so family, ay so middle name ko. Dahil mas magayon na aranitan na pindido mo, ibang dating. Iba ang dating. Pwede ka nang magmanakan mga Miss Universe Araneta. Thank you, Araneta! So, nagkanta ba Ah. partner? Anyway, mga ka-action, nakuha na tapin niya to ang impormasyon Ano, nakabugtak duman? manunguduman sa barge partner na Ah. lulad nga ni, so, unsing tripulante na nagpositibo sa COVID-19. Sa samuyang pagbabalik, mapauran kita ning tablet asin kas. May matatawan man kita ning asistensya medikal. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang Ora mismo. Kang panahon pag uli midigdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sa truck, nag-aagi na sa truck baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Hindi na po nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada container. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig. Ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon. Huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kunya, dako lang ang pagpasalamat ni sa inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dako laon sa ako Bicol digdi sa bilog kainiong resettlement sa mga. Kami po sa ngaran po kang organization ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga, ng tubig, ay ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga dito sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dako laon sa bilog ming puso digdi sa laong kaining resettlement. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Magtabang sa kapwa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Kapos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara, ikaw man sa Indo. Nahihidaw ko. Digdi lang yan sa Action Ko Online TV page. Nagbabalik ang tabang Ora ora mismo! mismo! Ganda kita partner sa tuyang programa. Kasi bago partner, naghiras kita ng mga impormasyon. Uy, bago Ngunyan yan naman, partner, yes. Oh, sige. may pigdulok palaan ang barangay Bunot. Digdi sa Ligaspi. Si Kapitan Henry Asejo. Aseho. Aloy na kaming nag-report sa APIC kan sitwasyon kan poste digdi sa Purok 3. Copy for this ang City Engineering. Tangarig mapadali ang pagpakaray kan putol na poste nin kuryente. Unin na tabi ang sitwasyon ngunyan, buminagsak na. Si say tabi ang makatabang sa mo. Ayan, kami, matatabangan mi kamo. Baka mabisitihan mo yan. Makusuguran Baka po, mabisita tali. mo yung partner. Buminagsak sa mga residensya. Makusugod ang boot magtaramano. Dahil ipapaabot Sa tatabi Barangay yan, Kapitan Bunot. Henry, kay Ma'am Pat Gutierrez. O kaya man kay Sir Leslie Kapus. Kapus. Buda kay Alvarez. kay City Engineer nung Ibo. Pwede. Oh. Copy furnish ng City Engineer. Kasuarin ni pinadaratabi ang surat sa Haluy na APEC. day. Haluy na da sindag nag-report. Pareplayon mo si Kapitan. Kasuarin nantig gamo nagpadara ning surat. Haning kumpleto ang detalye ta Sige. partner kan pag-follow up. Pero magayon kay department, mapasyaran mo duman. Pasyaran ta, Tapos pasyaran ta. makuhanan mo ning videos tuminumbang puste. Oh, pasyaran ta partner. Yeah. Dahil kay Kapitan Henry, kuda sa bilog na Barangay. taga-bunot. O si Papasyaran Christopher mo. Briones, taga-duman sa bunot. Oh. Action tupi! Action agad! Maurano na pagkahapon sa inyo, Mr. Siram and Ma'am Rims Maharut. Mauran na pagkahapon man tabi. Nakasubaybay man po kami dito, Taplakon. Taplakon! Kamalig, Albay. Sana makasama rin po kami sa Rapol. O man, sabi ni John Adrian De Blois Delfin, good PM po, Congressman Saldico. Ako po si John Adrian Delfin. Baka po pwede matabangan niyo ako tablet. Wara na tabi, trabaho si Mama. Sige. Keep on sending your comments and ilingon ta. Basta anyway, ang nagwawagi tablet, ay hindi umaayaw. Yan. Mapili kita ng tablet at siyan, baka ka ang maswerteng manggana. Sige. Siyempre partner, sabi ko nga ni, tapos na nagpag-urulayan ang mga impormasyon. Manungod sa luwas partner, ngunya naman, may makakaibahan kita ngunyan. Digdi sa tuyang studio, tanganing maraman ta kung ano ang sa iyang pangangaipo. Maray na pagkahapon, yaon digdi si Elaine Diharo. Maray na pagkahapon, Elaine. Ay, napagkahapon man po. Taga sa katabi, Elaine. Tiga Rawis po ako. Rawis, Legazpo City. Pirang taong ka na, Elaine? 24 po. 24, may agom, daraga. Agom po. May Ay, agom. agom. Pira, anaki. 2 po. Okay. Elaine, yata po yaong kadigdi sa Action Cost Center. Ano ang sa imong pangangaipo? Sa kuya lang po, madam, nag-agad man lang po sa kung tabang sa tuyuon ko na ako maglakaw kang sa lag po kang ospital. Di bali po, naglakaw po ako kasuhapon. So ang may hilang sutiyoon mo, Opo, opo. makuman siya mismo Opo, pala. opo. Kumbaga po, nag-agad lang po sa kung tabang na Maray na pamangkin ini partner. Oo, maasahan. nagagad pong tabang sa ko na maglakaw po. Taday mo po sinda makalako pati po sa agom. Tayaw po sinda sa lag kang ospital. Na ano si tiyoon mo? Na ano po siya, inatake po. Inatake sa puso. Garis, ano man lang po sir, inatake pero ang nakuha po sa iyang case ng kulog sa iya, pneumonia. Pneumonia. So pag Tas sinabi may mo pati ano, may partner na pneumonia, pag nasa ospital ka kayan. Arani na yan sa COVID. Oo. Yes po. Kaya po, Arani na yan sa COVID. kaya po, suagom po, di man po nakalakaw. Ako po ang pinalakaw. Pero Pag sinabi mo naman na arani na sa COVID, arani na yan sa PhilHealth. Pag sinabi mo aranin na sa PhilHealth, Arani na sa Abu. yan. Pero daiman. Iraki Diyos daiman. Daiman Kumusta po. mo yan si tiyoon mo? Okay naman po, nakaluwas po siya. Kaso hapon nila ko po maya na talaga po maglasta. Negative Nakaluwas man po siya. na. Opo. So ano ang pangangaipo patabi? So ibig sabihin, natabangan ka mo kan ako Bicol. Opo, So gustong sabi yung partner, dahil pa man siya pig-interview, nirimati na ni Manay LB. Oo, si Rima. Talagang. Basta talaga Ibang Congresswoman klase talaga LB ni si Cedillo. Manay LB. Sabi nga ni Ibaga, ini ang doktora nagre-resetahan katulos ning bitamina. Pampakusog partner against Taga-kabalik COVID-19. ni si Manay LB. Kaya duman sa latest survey,
sa Kamali. Aha. Nagluluwas si For Manay councilor. for councilor, nasa laong sa kang top 5 Top 5. sa Kamali. Sa Sorbian. Survey. Sa Sorbian kan mga genetic engineer. Yan. Pulse Asia. Mga ka-action, na-mention ni Elaine na natabangan ka na ako Bicol. Opo, ma'am. Sa anong paagi tabi, Miss Elaine? Nag-agad lang ako kasuhapon ta kulang po. Kaso hapon sa natulos ka nag-agad, natabangan tulos. Iyo po ta sabi ko makaluwas po tulos so tiyon ko. Si Say nag-alalay sa Indotabi, Elaine. Ang sa kuya po ako nag-agad po ako sa iyang tabang. Sisay siya, Ay, sisay hindi siya. po, Tinuro po ako doon. Sisay Hindi po siya, ang sisay nagkasikaso. siya. Sisay siya. Sa Ma'am LB po. LB, apelido. Bala ka na da. Si Derenyo po. Sa? Si Derenyo. Si Derenyo. Bago ng apelido, wala Actually, Subirano yan. si Denyo. Si Denyo. Ibig sabihin po, natabangan ka mo sa pagbayad kan bill. Piraman po ang tinabang ni Miss LB si Denyo. 50 po. 50,000. Matindi talaga yun si Ibang Congressman klase ka talaga. talaga. May masasabi ka tabi, napapaibig ka dyan. Actually po, Kay batang mo yan mga ka-action, si Congresswoman LB Sidenyo, inian pandiurag na Inian, kumbaga... durod dalagan, turo talibog sa laog kan BRTTH. Kung ako partner, medyo manggagana ako sa luto. Si Manay LB gusto ko ining pagibuang kidakulaon na ribulto. Una ko dakulao ng ipon. Ribulto. Una ko dakulao ng ipon, Diyan partner. sa atubangan kan BRTTH. Anong itsura ng kanribulto niya? Nakatuwad, Dahil man, so nag-aalalay, may mga kabit-kabit siyang pasyente. may karalay-kalay digdi, may naka-wheelchair, may Yan. naka-stretcher. Si Ayun. Manay LB. Tawal Aloy na ini si Manay LB. More than sarong dekada na nagsiserbi sa mga kababayan ta sa pagitan ako Bicol Party List. Dahil sa kamautan ni Congressman Saldico puon pa ka ito nang ako Bicol mag-alalay, magdamay, partner, ayuda totoo yan sa kasi mga nasa iba kababayan pa ta. akong media outlet partner, bistado ko na ini talaga na turtalibong sa loob kan BRTTH. Oo. Di ba? Naraman ko sa Playboy pa ako kay ito. Si Manay Ay, LB, kuya na talaga. Playboy ka pa ka to. Playboy pa ako kay ito. Si Manay LB, talagang iyo na yung nag-aasikaso dyan. Ngunyan, ano ka na? Playgirl. Mga ka-action, kasabay tangon niyan si Miss LB Sidenyo kana ko Bicol Party List. Tanganing maraman tangon niyan kung ano man ang gadso ayuda na pighiras kana ko Bicol Party List sa pamilya ni Elaine. Si pasyente niya po kasapon, actually, hindi dapat sa akin muna. Sa PCS o muna, kaya lang na-reject kasi may alcohol content si medical abstract niya. So, ibig sabihin, hindi siya qualified sa tabang ng PCSO kasi... May alcohol content? Oo, So, nag-inom siya? Para-inom siya. Nag-inom siya kan nangyari Kumbaga, itong helang na tigmamating na komplikasyon dahil sa Komplikasyon pag-iinom na. ay Tapos bala. kan dinara sa ospital kay itong inatake siya, nakasyat siya Day kay ito. po, day pa. Day pa. Kumbaga, itong hilang na nakuha niya sa Alin sa pagparainom. Okay. So, ang bill ninda, excess sa PhilHealth is 105,000. So gusto sabihin man ng LB, para lang sa kaaraman kan publiko, pag parainom, Opo, hindi po pwede dahil sa makakakuha nin tabang sa PCSO. Yep. Mm-hmm. Opo. So, Kasi igwa talaga ng mga guidelines yan, partner. dapat pala magpundo na, no? Ayun. Siguro pag parainom ka, dahil ka magkakuha ang tabang sa PCSO, pwedeng dahil ka pamanggana sa luto. Nan, saro pa yan, partner. Imbis na naging problema mo. Parainom ka eh. Dahil ka manggana, pati ayuda, medical, dahil talaga makakuha sa PCSO. Pero maray na sa natayaw na nako Bicol Party List. Si ate, gusto na talaga maghulikan pasyente niya. Sabi ka, okay, papalabasan ko na kamungon yan. Itataya ko na si pangaran kan ako Bicol. Luwas! Ako Bicol kan pangaran sa BRT test para makaluwas na sinda. May isya akong GL kako na through Congressman Saldico and Congressman Garby na 50K para temporary makaluwas sinda. Temporary masettle sa bill and then i-repair sa DSWD. Ayun. Ano man na makuha naman sa DSWD, ibalik sa BRT and then yung remaining noon kami nang bahala. Sagot na talaga ka na. Hindi. So kung gusto sabi sabihin, partner, pagdulo ka sudma, dahil ka nang dakol na mga pagduwa-duwa. Di na, tapapalawas, Talagang pinaluwas. mahalay pa kung Madagdag pa sa bill. Bako lang dadag si bill kundi, so ano baga, so, Ibang hindi klase conveniente na yaong kadaman sa Ibang lawag klase talaga ang ako Bicol Party List sa Manay LB, ano? Ora mismo. Ibang klase talaga si Congressman Saldico asin si Congressman Pido Ugarbin. Ang Ora pagtabang mismo. partner, ora mismo. So ngunyan, nakaluwas na ang pamilya ni Elaine. So, Si Tiyo niya. kumusta mo Ay, niyan kumusta si si Tiyo? Tiyo mo? Okay naman po. Okay na po siya. Ayos Para na. kay po mag-propine Puro halo. paingalo. Pero at least napaingaluan na ka mukhang tig-iisip nindong bayadan. Naka-relax. Oo. So dahil nakaluwas na tabig Elaine si Tiyo mo, medyo nagiinan ka mukhang pag-iisip. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldi, kay Congressman Pido Kanako Bicol Party List? Nakulaan pong pagpasalamat ko sa inyo. Takbo ko man po, dahil sa inyo, sa pagi sa inyo, budot man kay madam.
Di man po makalos tulo si Uncle. Anong pangaran ni Uncle mo? Alan Darayam Alan Daria, taga sa in. Monteso. Tiga dyan po siya Sabihan sa mo si Uncle mo dahil na Victoria. mag-shot. taga Victory Village. Sabihan mo si Uncle mo dahil na magpara-shot, ha? Dipisil magpara-shot. Difícil na magparainom partner. Ang alcohol content, grabe. Oo. So, maliban duman, partner, sa pagtabang ni Manay LB kan ako Bicol sa pagpapaluwas, ta siyempre, siya man nagparasikaso, dahil siya nakapag-anap buhay, medyo kaipuhan, iba man si Congressman Saldi talaga, pigiling niya eh. Siyempre Kung nga, sa in medyo na didipisilan niya, kung ano ang inisilin na ya, kawaraan. dahil ni nakasikaso kan pagbuhay-buhay. Kaya Elaine, maliban sa pagpapaluwas kitiyo mo, may kadagdagan pang tabang ang ako Bicol Party List si Congressman Saldi ko and Congressman Pido Garbin. Pasok, Juday! Juday, pasok! Ang pagbabalik ni Juday. Ayan. So ini, pangpirang aldaw mo ini manano. At least, daikan isipon. Ano? Salamat, Juday Agoncillo. May bagong apelido ngayon si Juday. Agoncillo. Muso artista ito partner. Ah. Si Juday, dancer yan. Ah, Diba okay. yung magbaili si Juday? Sige. Anyway, sa ahagad mi man ang lalong karahayan ni Tiyo. Ano pangaran ni Tiyo? Alan Daria. Alan Daria. So anong masasabi mo na may dagdag pa? Anak ko Bicol, natabang sa imo. Nakulawon talagang pasalamat. Nakulawon po yan na tabang buda. May pasiguro naman kami sa... Tapos may pasiguro partner na sa daan. kalalakaw mo ba medyo napaha ka, may tubig pa yan kayo. Ano sa iling mo talagang patunay na ako Bicol, ano man ang oras masasarigan. Hindi man po akong masabi. Dahil nalugod kayo masabi. Dahil nalugod kayo Naubos masabi. na. Anong klase itong day masabi? Daing masabi na talagang... The best po. Ano? The best. The best. Ayan. Ako Bicol, the Party best. list. Ako Bicol Party List The best. is the best. Ayan. Nanay si Denyo. Ate LB, si Denyo, ano tabihan sa imong mensahe man para sa mga nangangagad man in tabang Oy, tama-tama. medical? Nangangapudan pa lang kita. Siyempre, nagdadangog sa radyo, ragon mo niyan. Nagdadangog sa Facebook. So, mga may problema medical, anong mga gigibuhon man ng LB? Ako yan po sa BRT at automatic man po, yan sana ako sa Windows 6, Malasakit Center. Pwede po ka magdamag Duman ka sana mag-iling. Nya, duman an sa imong mga fans. Yan dyan ang Ayan. Malasakit Center. Every day po, 7 to 5, nasa Malasakit Center ako, Windows 6. Yan so mga nasa BRTTH na. Apo. Sa Sa mga mga- day pa po, Manay. Sa Cubicol office na po, second floor. Ano ang mga requirements na dapat tindang darahon? Medical abstract, Medical barangay abstract. indigency, hospital bill, and then po sa Ano mga ito? reseta. Lolo, ito pa na. Medical Medical abstract. Medical abstract po, may perma kang doktor, May perma ng doktor. may license number, barangay indigency, permado kang kapitan, Okay. and then for medical assistance ang purpose, Oo. plus yung hospital bill, Oo. prescriptions, kung may mga laboratory. resita. O alimbawa man ang naglalakaw, so medical, so certificate of indigency, kay sa'y nakapangaran. Sa Magalakaw, So kung magalakaw. DSWD. Ilalag duman sa baba. So, Bako sa pasyente. purpose. Medical assistance para doong pasyente. kay. Okay. Pero kung BRT test po, kahit nakapangaran sa pasyente, nakapangaran sa bantay, walang problema. Walang problema. Yan. Okay. So yan mga Ano? ka-action maliwanag tabi. So yan mga Manay, nagmamaot, ilagay Manay ng LB. medical assistance. Yan pala Manay LB ang mechanics. Yep. Kung paano mag-agad yung tabang. Mechanics na Requirements, mechanics. partner. Requirements. Ayan. Mga ka-action, sa samuyang pagbuelta, may saro na naman kitang tatabangan, tatawan man, panibagong paglaom. Ang tabay sa nakamang mga ka-action, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Wala ang si water system na wala pa man ining presenting tubig. Kami kato ang oras mi matanga kuminsan nagkakaraturog diyan sa tinampo pag alat ki tubig. Kuminsan nga ni kato may way pa kami nagbuburuta kami kung sisay ang mainot. Nung igawin ning tubig nang nag-ali man sa source kang pinaano kang barangay, may oras lang iyan. Ang primerong oras kaan alas 6 kang aga, sundong alas 10 kang udto. Mapundo siya, ta water pump po iyan. Pagkahapon, mapuon naman siyang alas 3, kung minsan 6:30 or 7, mapupundo naman siya, tamapkarga na naman sa tangke. Pero po, pag abot ka ning tubig po ali po sa Ako Bicol, maski po pirang bulan pa sana, grabe na po ining benepisyo rin.
dakula ng samuyang kaumahan na mahiling na kamo maugma, kamo salamat na ini kakulang benepisyo. With this blessing, with this testimonial sa mga sa mga mahiling, mas lalo kami maigos na matawag ako sa tubig na Maria Rizal, matawan ang itulan para po maikot we want to focus po and hindi po alumin ng vision. Ang presenteng sitwasyon mi kunyan, ang sagana na kami sa tubig. Dahil may naiisip na madumang kami ang pinaka-source talagang dakol duman sa sagurong arayoon, siguro 1 kilometer ali digdi sa mo. Pero ngunyan, dahil may nakaipuhan na magmatang atab para makasalod, para mainot sa pila. Dahil na kami maano na ang na-schedule ang mong alas 9, mabalad ka dyan para mag-ado na kumisan. Ang bulos kaan sa dayuto, naglalas nga ni ang sarong balding 30 minutes. Pero ining tubig ininindo, alawig na mapano ang sarong balding, 5 minutes. Arog po ka ng benepisyo digdi. Ang programa kang Ako Bicol sa mga nasa dulod, mga nasa upland na kayang abuton sa water district dito ang katawan ng serbisyong tubig na libre na malilim. Kaya ang Barangay Imalnod po, gusto ko pong magpasalamat kay Congressman Saldico sa tinaong tabang po inidigdi sa Imalnod. Ika po ang naging para matrangkiluhan, lalo na po digdi sa sentro. Kaya po, Congressman Saldico, salamat po sa tubig na itinaon mo, naging project mo inisa mo. Tayo ang primero ming problema, digdi po sa sentro. Dakulaw ng pasalamat mi kay Congressman Saldico sa pagtaw sa mo kan proyektong patubig para sa mong barangay. Nadakulaon ang katabangan para sa muya. Lugod, pedagos na manggiraray ini na magtaonin mga katabangan sa mga nangangaipo. Dakulaon ang samuyang pasasalamat Elizalde ko kan sa iyang tinaong proyekto digdi sa samuyang barangay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Sa giraray, dakulaon ang pasalamat mi. Salamat po. Salamat po. Nagbabalik ang Tabang Ora mismo! Partner, nakikig sa'yo mo si nanay, sabi nanay. Pampagising lang po yun ng mga natutulog na katawang lupa. Mga pampabuhay at tiya, anarog kay ning oras, pagdai mo, Siesta time kaya baga nanay. Masira mo mag-unat-unat. Nakikig si nanay, sabi ni nanay. Mga ka-aksyon, weltada kita partner, ngunya naman na magkahapon, makakasabay ta si Nanay Maria Silvia Floralde. Ayan. Saro siya partner sa mga beneficiaryo ngunya na paghahapon. Maray na paghahapon, nanay. Maray na apon, ma'am po. Opo, nanay, nandito po kami. Ayan! Pigilin ni Manay ko. Maray pa si nanay, bako camera siya. Talagang nakatutok siya. Nanay, naiiling ko po sa imo ang aura mo. Pero ang taong ka na pala, happy lang, perme. 65 po. 65. Taga sa'yo po? Happy. Daraga. Sa'yo sa Daraga? Sa may likod sa video. Sa likod kang video. Barangay. Sa likod kang video partner, kuyan ito, Bolt. Hindi, sa may likod. Napahulog si Tia. Anong barangay ito na? San Roque ba yon? Bako, Ilawod. Ilawod. Sa likod kang video. 67 ka na, nanay? 65. Yung kung dagdagan kong ilagay. May agumpa, Daraga o ano? Balo na po. Balo. Daraga na. Pero po, anaki mo, nanay? Saro lang po. Saro lang. Aloy ka na nabalo, Manay? 10 years. Ay, mga 11 na po. Dahil ka na naghanap pa ng iba. Day na po. Buon kan mabalo ka, dahil ka na nag-love life utro. Day na po. Wala naman nag-ilusyon sa iyo. Wala. Binawal ni Manay. Siguro nanay kan aki-aki ka pa, talagang pandiurag, talagang beautiful man, ano? Siguro kan aki-aki, kapag ka man sa si partner, no? Mataba lang po. Kapandok siya ni nanay ko. Ay, sige.
Opo, Nanay Silvia Tabi, tanong po tayaong kapuigdi. Nagagad po akong tabang sa ano po. Wala man po kang pigkuan ng pang laboratory ko po ta. Ano yan? Di naman po ako nagtrabaho. So, agi ko lang po. Kulang man po ang kung ano niya. Tikikita. Nagbabayad po kami sa ilaw tubig, sa pagkaon na roal daw. Kunya nga ni po na ako nakapaglaba. Nagbabayad pa ako sa paglaba, sa paghugas kay plato. Kuminsan po, so angi ko, para pirit ako kung ano-ano pong mga herbal na para Ano po ang hilang mo, tiya? ano yan, breast cancer, saka po, lymphedema po, lipoma po, digdi. Bago akong opera po kaso, June 7. So, iyan po na una ako may lapo ika. So, Dagi po, digdi po. Oo, so bagong opera po pala. Mga 2 months na po yadi. Nadawag ko na sinabi mo naglalaba. Naglalaba ka pa po? Labada? Day na po, nagpapalaba po kami. Pero itong piglalaba mo sa induman sana. Day naman po ako pwede maglaba, mas pagkarigos Day ko. ka ito nababanggit mo. Iyo. Naglalabada ka po. Day, naglalaba ko sa... Okay, na kung naglalabada ka pa. Oo po. Nanay, sa araw po kaning sitwasyon, masakit ang buhay. Ano? Iyo po. Kung saan ka makuha kwarta, kung saan ka magkaon mo, may ira po. Kumisan may nagtatauman po ko, so so tugang ko. Tapos so, pamamangkin ko. Pigitawan man po ako kwarta, kumisan na 1,000, 500. Mabakal ko daw kibulong. Opo. Gurano ka dipisil ang buhay, tiya, na sabi mo nga ni Isuaki mo sana nagtatrabaho, medyo kulang. Sa ngunyan po, Tiyo, dipisil na dahil na po ako nagtrabaho, mapagadong bagaan sitwasyon sa ngunyan na pandemic, kung saan ka makuha kwarta, so problema sa gabos-gabos, sa roal daw, dipisil, lalo na po sa pagkaon, sa pagbayad sa ilaw. So ilaw nga niyo yan, alang kawon, dito mo sa napigabayad mi, nagdurubli pa. Tapos may sa ilang tubig. pa, nagkailang ka pa, tiya. Nagilang pa po ako kung saan ako makuha. Oray nga ni, tingam ilbi, natabangan ako, lalo na po nung inupiran ako noong 2019, si Sir na Rodel Batocabi, nagdumang pa ako sa sa park. Sabi niya, dumang ka ngayon. Mandabi ni Ma'am Elby, dumang ka sa park. Ito nga si Mr. Batocabi. Nagpanik po ako duman sa estate. Tapos sabi naman ni Mr. Batocabi, dumumang ka nga kay Ma'am Elby. Nagduma naman ako sa... Ito naman pala siya. Anong taon po ito? No, 2019. So may medical mission po sila. So bago nagadan po si Iyo, Congressman bago po Batocabi. nagadagan. Dakula po, pasalamat ko dumanta. Kung sa ila Siguro, kumakuasan. partner, 2018 ito. 2018. 2018 to? Kung 2019, tiya, multo na itong nakaurong mo. Ayo, September So, ganito. ibig sabihin, tabi nanay, patunay talaga po, nakaito pa man sa good mo niyan, anak ko dito, party list po, pirmiyaon. Pirmiyaon po, nakatabang sa ko. Si former Congressman. Ang primero Rodel pong Batocabi. nagtabang sa ko, si Ma'am Elbeso. Mga Talagang gabos pwede kong na mag-congresswoman si... laboratory ko po. Oo. Ika po ang nagtabang sa ko. So, primero inagadan mi. So, ngunyan man tabi nanay, si Congressman Saldico man ang nagtabang sa saywa. Na nanay? Opo. Opo. So, ngunyan tabi nanay, bagong opera ka. Opera, opo. So, anong ngunyan po nanay ang sa imong kahagadan? Nanganing... Mapa-CT scan po kami sa Lunes. Wala po kami pambayad. Tapos, magpabiopsy naman po. May nailing naman pong bukol sa dudo ko. Magpabiopsy sa Thursday po. So, pampasitiskan, pampabiopsy, po yan ang problema mo naman. Yun naman po, ma'am. Opo. So, dipisil ang buhay talaga, partner. So, Saruan aki, Hindi na nakakatrabaho. senior citizen, Balo. trabaho, may kailangan pa. Kaya Talagang bago si masakit. tiya, napaibi talaga siya sa gabatkan. Ako sa natiyo, ang sanit, sobra. Sabi ko nga ni, maray pang Makulog- mawala ka na. makulog- Sobra po, tiyo. Anong gusto mong sabihin, tiya, na mas maray pang mawara na? Tiyo, nasasabutan ko. Mawala ka na sa mundong ibabaw kaysa mabuhay ka pa na ang grabe ang sanit. Gusto mo nang mawara sa ibabaw kang kinabahan? Opo, kaysa magsakripisyo ka sa sanit, aga hapon bang giday ka nagkakaturog. Pero nanay, yan po namatayan mo dahil kay ito, una mo, warang matabang, garakabing problema. Pero ngunyan po nanay, tatawan Iyo. may kaning bagong pag-asa. Takulaon po ang tabang kaini, lalo na po sa malasakit, so nagtataos tabang ta. Kay to, day ko pa man po yan aram nung magandang po sa agom ko. Akong kaaram-aram, no ako no nagka-problema digdi sa breast cancer ko po. Dito ko pa rin na siya na, dakul ko na matabang sa ko. Yan. Dumang ko lang po na So isiyan. ngunya, nabago po, so Pagtubod. po, na habang may buhay po nanay, may pag-asa. Okay, Yung nga ni. nakaabot na kay Congressman Saldico
ining problema ini Manay LB. Tatawan ka na ng bagong pag-asa ni Ano Congressman ang sabi Saldi. ni Congressman Saldico tabi? Ang Problema pilantropong niya, congressman ka na ang problema niya tabi Ate LB, pang-pabiopsy, budapan. O, automatic pa lang talaga. Automatic. Nakaabot na sa kaaraman ni Congressman Saldico ang pilantropong congressman ka na ako Bicol na may bulawan na puso. Kaya may aksyon na. Anong aksyon yan? Ano po sasabi Manay ni LB? Congressman Saldico, bayadan na daw po sa pang-CT scan ni nanay, pati contrast. Kung ano man po ang kaipuan para sa BRT, sasaguton ka na ko Bicol. Ayan. Salamat. Ura mismo. Ora mismo nanay, pampa-biopsy, pampa-CT scan. May gura ano ang CT scan mo niyan? Ini po nanay, 8,250 po ini. Nadarahon lang po sa social worker. Libre na po si CT scan, pati po si bulong na contrast. Tagot na po ni Congressman Saldi ang ako Bicol. Ayan nanay. So ini lang po ang dadaron mo nanay, sagot na tabi ka na ko Bicol. At sa And imong kung medyo pagpa-contrast, may kadit pampa-CT pagkalibungan ka duman, dulukon mo sa na si Manay LB Oo. para alalayan ka. Aside tabi ka ining laboratory tabi, gabos na bulong, nayaon sa loob Available sa BRT. Sa kay puwan ni nanay, sagot Sasagutan, naman apo. ka na ko Bicol. O yan ang tabi nanay ha. Kaputan mo tabi yan, yan tabi ang And pagpapatotoo. maliban dyan, Tia, dahil nga nabanggit mo, so dipisil ang pagbuhay-buhay. Sabi niya sa imo tiyo. Oo nga ni. Yan ang mga kagabatan ni Tiya. Oo. Bigla akong nagkaigong pamangkin. Dahil nadangog ni Congressman Saldico ang kadipisilan na ika may namamatian ang pagbuhay-buhay, maliban dyan sa tabang sa imo sa BRTTH, igwa pa sa imo ning surprise ang tabang si Congressman Ayan. Saldico. Juday! Pasok! Agoncillo! Oh. Ay, nanay, bagas, gatas, dilata, tubig, importante yun. Tapos siyempre baka maakog ka ba kaning kinakain Ano mo. ngunyan ang masasabi mo kay Congressman Saldico kan ako Bicol Party List? Salamat pong dakulaong kay Congressman Saldico sa tamang niya. Sa maski man puro pa nung dura man po kami paghanap, natabangan niya kami sa ngunya na. Nangangaipo pa ako kay kwartang pambayad sa CT scan tapos sa pagpabiopsy. Salamat po, dura na po akong masabi kundi po dakulaon talaga ang tabang kan ako Bicol si Congressman Saldico po. Salamat po sa dakulaon na pag mamaut mi na ano yan natabangan kami. Salamat pong dakulaon ta. Wala na po akong masabi ta. Masingunyan po. Di po ako makapaniwala na matao po siya kay ano yan. Ang midwid ko lang po si Bato Kami. Opo. So okay lang po yan, nanay. Siyempre sa panahon nindo ka ito. Diba? Oo po. Aram mo kaya nanay, si Congressman Saldico, nagtatabang iyan, dawa daing camera. Nagtatabang iyan, dawa daing mo bisto. Basta nangangaipo, matabang, asin matabang. Ano po nanay? Ta si Congressman Saldico may bulawan na puso. Opo. Ayan. One of these Okay. days, tabi nanay, Dahil mo, ipapabisto Manay? may ka kay Congressman Saldico. Maliban sa may sorpresa pa sa imo. Igwa pa si Manay LB ning pa-music sa imo. Ayan. Ah, salamat. Salamat May Ma'am pa-music Ilmi. pa. Saura ako Pinundungan niya. Bagay man partner, bagata. Pinundungan ni at bagayunon sa background. Kaya dapat dahil mo pinundo. May pa-music. At san igwa kanin. Dagit, ura mismo. Libre Okay. ipon. So, saro na naman kababayan ta si Lola, 65 years old from Lola Dalaga. Silvia. Ang natabangan kan ako Bicol Party List sa paagian kan ni Manay LB base naman sa kamautan ni Congressman Saldico, lalo na ang mga senior citizen na Bicolana, Ayan, Bicolano, matauanin magkakanigong pag-alala. Nanay, hagad mi tabian sa imong karahayan Pagrahan. asin halawid Opo, salamat pagbuhay. po. Ano po nanay? Opo. Okay? Salamat po. Mga kaksyon. And salamat man Manay LB. Salamat tabi, Manay LB. Anapod na sa imo kan mga yaon dyan sa likod, Idol LB. Ay, ikaw man, Tiyo. Oh, Ayan mga kaksyon, Idol Tia, LB. yan. And Tiyo, Yan. Joshua, Mr. Seram. Yan. Mga ka-aksyon, sa muyang pagwalta, mapauran na naman kita ng tablet. Mapauran kita ng cash. Ang tabay sa nakamo, mabalik pa ang tabang. Ora mismo. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gabos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kung may lugar ka mong namiss, mga pagkaon na nahidaw, Pangyayaring gustong balikan,
Ipadara po ang litrato o video sa Action Ko Online TV page. Sa tuyang papasyaran, ana mismong lugar, Sabay tang tanaan ang nahihidaw mong pagkaon. asin sa tuyang babalikan ang mga pangyayari ng dara na kauban sa Indo. Nahihidaw ko. Digdiran yan sa Action Ko Online TV page. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa irarong. Gabos kita maguswag, igurahaw ta. Ako Bicol! Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Kang panahon pag uli mi digdio, ali kaming 6 kilometer danger zone. Bali 502 units kami digdio. So iba sa Samuya, nagbaralikan for dahil gani takulang kaming pagkukuha ang kitubig. So iba nagkaralot. So iba ararayo ng pigwaan di kainuman. So, araw kayan ang buhay-buhay mi talaga. Then, nag-abot na sutrak, nag-aagi na sutrak baga, nagabayad kaming 7 pesos ang kada sarong container. Nindo kay Kuhan paano maghalat ng water truck kasi magbayad ng 7 pesos kada update. Importante, ito na po kitang malinig na libreng tubig, ano? Daing naman po nindo kay Kuhan na maglakaw ng 10 kilometro sa baba para makakuha ng malinig asin masasarigan tubig inumon huli tayaw na po digdi mismo sa komunidad nindo ang malinig asin bastanteng tubig. Pero sa kanya, dako lang ang pagpasalamat ni ka inot na digdi sa ako Bicol. Nakabitulos ang nainot na natawan digdi. Kaya salamat na dakulaon sa ako Bicol digdi sa bilog kay niong resettlement sa Kami po sa ngaran po kang organisasyon ang BRAID, ako lang po ang samuyang pasasalamat, araw kayan ta, nautog manggilayon sa samuyang pangaturugan. Kay Gwaki, so itong maray na inuman baga ng tubig, na ito ang primerong kaipuhang kang tao talaga digdi sa mga sa resettlement. Ayan, dako lang salamat talaga. Congressman Saldi, dakulaon sa bilog ming puso, digdi sa laong kaining resettlement, dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilinwan habang kami nabubuhay. Nagbabalik ang tabang Ora mismo! Maraming partner. Sabi mo, babalik! Click! Mismo! Oh! Mga ka-action, welcome back! Oy, sa mga nagdadalang tabi dyan na sinag-aabang kan sa tuyang parapol outside, may mandaganang 5,000 pesos. May text digdi. Basahin ko ha. Sige. Sir, good PM po. Makitanong lang po kay Ma'am Remy kung ano po ang requirements sa pagpapagamot. Magpapagamot ako ng herbal sa doktor. Magpapagamot ako sa mata. Hindi man po ako magpapaopera. Magpapadetox lang po ako sa 4 na buwan. Ano po ang requirements, Ma'am Remy? Bakit
herbal, hindi man ako partner, mangkepueng. Di ko alam po. Ano na ang requirements? Ma'am Remy, Ako partner ko daw. ayan baga kung magpapagamot sa herbal na doktor, detox lang po sa 4 na buwan. Hindi ko po aram. Ang aram ko lang tabi kung paano mag-avail kan mga tabang digdi medical services sa BRTTH. Pero iyan ang mga herbal partner, di ko yan aram. Bakit ka man sana yan? Dahil, nag-text nga ni ngunyan. Para maso pangaran ko dyan, ikan tigapot. Yaon. Ika. Kung nagdadagog po ini, Ang kay po ang kayan partner. day po kami, Oregano. day man, Lakad bulan. pasensya na po, day kaming aram na herbal na pigdiditok sa mata. Abo man ako magrekomendar kung ano-ano tabak kagamiton mo. Baka mabuta Mabuta ka pa. Ang aram ko partner na pang-detox sa Ang mata. tama po na cucumber. Tawan ta na lang inininggay. Pipino, tama. Ang kung sa'y nagpapacheck up, may problema sa mata. Ophthalmologist. Ayan, eye center. Yan. Pero kung mga herbal po, Dahil ako makarekomendar, basta ang aram ko, pipino. Pag stress yugod na, mo ang grabe kon- ang eye bags mo, pipino. yugod mo ang kung advisean ko na langatong, ang tigalag dyan. Dipisil, ha? Ayan. Sige lang, so mga partner, sabi mo, problema sa buhay. Kaya tinawan kakarog kayo na problema. Kaya sinimbag ko, ang tama po na pagpa-check upan or aputan kan tungkol sa, or magdigdi ka lugod, taba ka may kuwan man gyud sa BRTTH? May nag-check up man gyud sa mata duman? Oo, kaya magdigdi ka na lang po Pero, sa partner, Action Co Center. ang mga ophthalmologist kaya, pag dyan sa BRTTH, i-recommendar ka man giraray. Day man, ang Sa importante, ma-check upan lang siya, tapos magiyahan siya, arong kay ni, nag-iisip siya ki mga herbal, delikado baga sa mata yan. Pero partner, igwa man akong bistado na nag-check up man. Si Nico Franco Adgulie. Sa mata. Maski anong bagay, partner, si Nico, matibay na para check up yan. Sige. Kaya pasiring ka mo digdi sa opisina sa stasyon. Tayaon digdi si Nico Franco Adgulie, 24 oras. Yan. Dahil na nagtuturong, partner. Tama. Mga ka-aksyon, maray na pagkapon muna kay Eric Barado nakatutok man, Aimee Orjales nakatutok, Bombasi de Leon Gracia, maray na pagkapon, Ribaldo Damiano Ibrahim. Ayan, igwa kita ning 6,100 viewers. Tapos may bisita kita ngunyan, siya si Yan, ang sa tuyang tablet winner, si Ameline Lorilla. Ayan. Isa kang dilawan. Chill. Nakasulat sa embado, chill lang. Isa kang dilawan. Maray na pagkahapon, Ameline. Same po. Ayan, same man. Sabi yun, maray na hapon. Maray na hapon man po. Taga-sain ka, Same Ameline. man. Taga Naspi po, Pilar Sorsogon. Naspi, Pilar Sorsogon. Pirang taong ka na? 19 po. 19. May boyfriend na. Wala, sir. Nata. Di ba yan importante? Di importante ang boyfriend. Mga manluloko, sir. Ha? Mga manluloko. Ano, may pinagdaanan ka? Ara man, ma'am. O bakit nagsabi Sain ka mo yan ng ako ang termino? teorya na yan. Yan kaya, ma'am, ning study first po. Study for Kaya abo ko nang mo nakaan. Pero pag Sain mo nadangog na ang mga boyfriend, mga manluloko? Ano, sir? Lakop Sir, na yan na istorya Iyo na. po, maski sa Facebook. pero wala man ikang hugot. Ara man, ma'am. Sa totoo. Pero nabasa niya lang daan sa Facebook, sa iba. Sa Dahil ang tono niya kaya partner, mga manluloko. Dahil baka may friend siyang naluko na. Baka Yes, po. Iya talaga. Nabasa niya sa Facebook, sa comics, sa liwayway, Pero day ka lamang na crush or warang mga wakasan. po, mga Koreano. mga Koreano ang crush niya partner. Alimbawa si Isay. Basta Korea, po, tatay mo. ikaw po, charot. Mukha ka bang Koreano? Yo, may kapanok ako na Koreano. Sisay. So paragibo ning kimchi. So paragumos kang kimchi naman. Ay, may kabisto kami ding Koreano. Isay po. Single. Alam mo Wow. na. Sige nga. Ay, Atsan, abangan mo. Tayo ang papalaugon Ay, mi kang sige. Atsan, Ay papamidbid ta ha. papamidbid mi sa mo ha. Bad lamang tumibok ang O puso yan sa mo. pinto mi, may Koreano pa. Wow. Nailing mo ito? Iyo po. Gusto mo? Ah. Yay! Sabi niya, sabi niya, yay! Pero dahil man kinag-ilusyon sa imong ngunyan. Dakulon po. Dakol, anong nangyari sa inda? Busted. Busted ka, boss? Yes. Ah. Maadal mo na ako, sir. Pero ano ang mga qualification na gusto mo sa sarong lalaki? Ano po, basta may manners.
may manners, Wow, and tapos? right conduct. Alam ko na, money or money? Manners po. Partner, yan ang Koreano. Yan ang kapandok mo. Yan! Ayan. Pasean ugali kang parehas ko. Iyo. Parehas. Chick boy man, chick Ah? boy dati. Arin. Chick boy. Yan? Ayun. Dati. At saka, Tapos iba ang pigugumos ka, pati ang mga partner. tiyong ang pinapurugutan kaning Oh, tayo. si Al Jazeera po, iyan partner. Tama, iling nga, oh, sus. Kulang na sana sa imo partner, Kim Jong-un. antipara. Kim Jong-un, my idol. Diba? Ano pang qualification mo? May manners. Respect po, syempre. Respect. Ano pa? Respectful, dapat. Respectful. Ano pa? Guwapo. Charot. Guwapo, partner. Charot. Naman po. Basta, yun na. May Oh, pira pangarap ka mo- sa buhay. May pangarap sa buhay. Pira ka mo magturugang? 7. 7. Pampira ka. Garo dahil ka sigurado, gari Pampira ka. ka, unsure. Nakulon po kayo. Pera. Pang ano ako, 6. Pang 6 ka. Puta ako kung pera ka, pampira ka, puta Kaya ako. ako si Mama. Tamay intindan ka. Anong trabaho ni papa mo sa kani mama mo? Ano po, farmers po si pa, tapos si mama, ano lang, housewife. Ay, bakong lang. Housewife. Ah, Mapagal ang housewife trabaho kan sa Correct. housewife. Iyo po pala. Nagluluto, naglalaba, daing day off, daing sweldo. Si papa mo farmer. Teka tabangan mo, May. Totoo ka mag-TikTok? Not so. Pero totoo. Pwede ka mag-TikTok. Digdi po. Dahil duman. Live? My God. Okay. Iyo, may TikTok ba nga nakatukaw lang? Next time. Next time, pagbalik mo. Saan ka nagkaklase? Sa Bayasong National High School Bayasong po. National Taga-Pilar siya. Bagong so lalaki digding torpedo. Taga-Pilar man ito. Iyo, gusto mo Sila kahit Bacara nanahin mo Boys. ito, si Mark? Ma'am, nag-chat ito sa ko. Ay, wow! Saan pangarang ito? Si Labakara Boy? Paano? Panata ka tig-chat? Mark? Paano ka Oh, Mark tig-chat? ito. Ako na mo, nailing ko man, nangga naman siya. Tapos? Pakilapit lang na mikropono. Oh. Gusto ko maki-FC, charot. Gusto niya makipag-FC. Ako po, naki-FC. Ah. Pero ngunyan, di ko naman tig-chat. Ay, inot ikang nag-chat sa iya. Si Labakara Boy ito. Iyo po, Siya pa ng partner. Nailing niya talaga yaw din Labakara. Nailing niya. Ika Talagang pala. nakasubaybay siya, partner. Ika pa lang suinot na nag-chat kay Mark. Iyo po. Tapos, mabunyag. daliin na. Istoryahin na kami. Ano man, nagka-interest Sabi- man tulos si Mark? Ano man sabi tulos ni Mark? Gusto niya man po, manligaw yata yato sa chat niya. Tapos, Hindi ko man tigtugutan. Binastid mo. Iyo po. pero may mas gwapong Mark digdig. Wow. Yan. Okay, ganyan. Right. Siyempre. Sarong Koreano, ang matao sa imonin, tablet. Dahil ka muna magkiling. Dahil ka muna magkiling. ito muna naman. Kuha na tabi niyo. Sarong Korean. Ayan. Ayan. Tapos aliun mo ang face. Balik ka duman sa imong lokasyon. Aliun mo. Dahil na. Bawal nga ni. Dahil man, may distance. Dahil, Koreano yan. Sige. Alat. Gwapo talaga si Mark. Alright. Anong grade ka na? Incoming, na po, first year college. Pero anong edad na yan? 19. 19! Uy! Pwede na. Pwedeng talaga eh. Okay. Si Mark kaya, mga killer yan ki mga 19 years old. Wow. Ang apelyido ni Mark, ang apelyido ni Mark, Park. Mark. Park. Alright! Dahil ikagana ka nin Branjo Tablet, Mark Beans Manzanilla! Park. Pasok! Park. Dahil Kapag mga Korean, mga Park sa mga apelyido. Ayan. Nanananan. Tugtugan nindo si Mark. Yan. Alat. Pailing nga nga sa ano. Alam mo Okay. na, yan, mga sagugurang man yan natugtog dito. So mga pang-love story man. Okay, pang love story. So mga pang-love story man. Korean? Oo. Sige, mga pang-love story man na... mamumiyot Ikaw, pala. Hindi kantan pala na sa pwede. na. Ikaw na nga ang hinahanap ng puso. Ayan, bigyan ng jacket. Ubaon ang jacket. Ano masasabi mo kay Mark? Mark, diyan ka lang. Oh my God. Oh my God. Sige na. Darama na kay Mark. Iyo po, baga siya Koreano. Ayan. Maputi yun pati. Ayan. Ano man ang reply mo, Mark? Pahiram daw ng mikropono. Pahiram ng mikropono. Ano man reply? Sabi niya, oh my God. Oh my God. Ano man masasabi mo sa kanya? Dito ka sa tabi Ano niyan. man masasabi mo sa kanya? Pag sabi niya, oh my God. Ano ang masasabi mo, Mark? Wow. Mark, how do you find? Ang problema kay ni si Mark, mukhang Koreano, pero garo tapayason. Dahil, syempre, Korea. Iba nga niya ang term niya, Mark. Sailing mo, okay man si Amelin sa imo. Okay po. Okay po. Yeah. Mapuo na yan dyan, ade. Alright. Ah, di Ano ba? ang masasabi mo kay Amelin? Ano, pwedeng mag-FC na? Finish contract.
masasabi mo kay Ameline? Ano masabi mo? Masabi mo tanang na baga siya ng tablet. Congrats. Ha? Congrats and I love you. Sino? Ay! Ano masabi mo, Ameline? Ano masasabi mo? Ameline, ano masabi mo? Alam, madagitan ako kay Digdi ka, Mark, sa ako ba? Yan. Anong masabi mo kay Mark? Mark. Hala. Ayos na sin. Kakute. Ay! Kakute da ni Mark. Di yung pagkikilig si Miss Russell? Si Mark, ang IT may iyan digde. Para sa imo, ano ang ibig sabihin kan I? I stand for? Para sa akin ka, charot. Para sa akin ka, charot. Al. Na-speech po ako, cute niya. So, T, ano ang T? Hindi, iyalin ko rin naman. Ka-cute niya dahil sabi ko. Anong, okay man yan, mga arukan, pang-Koreano. Iyo po. Ano ka? Yan ang mga tipo mo. Na-love at first sight ka kay Mark? Hindi. Ano? Ano lang po? Basta. Yeah! Ka-cute da. Mark! Ayun na yung pagsasabi! Digdi ka na nakatupar. At siya mag-ulay ka mo sa likod. Mga pagkatapos mo. Paki-add na lang po ako sa Facebook. Ayan. Yan. Mark, i-add mo na siya. Sige. Ninong ka na partner? Ayo. Sa kuya na ang duwang sakong bagas. Okay. Sige. Congratulations! Sige na, Mark! Sumugday na nabubutas ang matay. Ayan. Thank you pa. Anong masasabi mo kay Congressman Saldico? Taigwa ka ng brand new tablet. Maraming salamat po. Natawan man ako kitsansa na manggana ki tablet. Dahil mo pa pala nabubukasan, partner. Ay, bukas. Check mo, baka wara dyan sulaog kang tablet, mauli ka. Na kay Mark. Anak kay Mark. Adunon niya da sa balay si Mark. Tagasayin nga ni si Mark. Malabog. Ayan. So yan. Ayan, may laog. Okay. Okay. And siguro, yaong ka naman sa Ameline, ano ang mechanics para manggana man ng tablet sa ibang mga kaparehas mo estudyante? Invite mo sa mga friends, mga kapwa mo estudyante. Para po manggana man ka mo ki tablet, just like the page po, official page kang Action Ko Center. Tapos, mag-comment po ka mo duman kunya dapat ka mo ang manggana. Tapos, mag-add man po ka mo ki 3 friends para maaraman maninda na nagtatao ki tablet. Thank you po. Okay. Ayan, and bago ka magluwas, congratulations! anong ginarayan masasabi mo na kay Mark? Ayan, last message para kay Mark. Last message para kay Mark. Ano po? Paki-add na lang talaga ako mag-chat-chat na lang kami. Ayos talaga. Yan, partner, ang patunay na digdi sa tuyang programa, partner, may mga kilig moments. Yan, congratulations sa imo, Ameline Lorilia. Mga kaaksyon, igwa kitang nanggana, igwa na naman kitang sarupang manggagana nin brand new tablet. Siya, partner, dahil iba kundi si Florime Itzaluce Ramos! Basahin mo, partner. Ayan, mga kaaksyon, ang sa iyang naging mensahe. Uni na, marahay na hapon po, Congressman Saldico. Ako po pala si Florime Itzaluce Ramos, 14 anyos, taga-Buhatan, Santo Domingo, Albay. Nagaklase po ako sa Bicol National High School. Grade 8 po ako. Saro po akong may kapansanan. Pero maski po igwapo ako kikapansanan, di po ako nasupog na mag-agad kitabang, lalo na po nakaipuan ko po talaga ini. Gusto ko po nasaro man po ako na nagmamawot na manggana ng tablet. Dakulao na po kaya ining tabang sako, lalo na po na modular po kami, tapos minsan po kaya may day ako nasasabutan. Dai ko po ma-chat ang sakuyang maestra, tawara po akong pigagamit na sa diring cellphone, nakikisubli lang po ako sa pinsan ko. Daiman po makabakal ang sakong magurang nin arog po kay ni, talima po kaming pigpapa-eskwela. Tapos duwa po kaming magtugang na parehas disable. Kaya sana po, saro po ako na maswerte na mapili na matauanin sa diring tablet. Dakulao na po kaya ining tabang sa sakong pag-eskwela. Kaya please po, sana po mailing nindo po ining sakong pig-comment. Salamat po and God bless po. Unin na po ang sa iyang numero. Okay! Congratulations, Tabi! Sa imo, Florime Itzaluce Ramos. Paano niyan makuha, partner? Partner, duwa sindang magtugang na disable. Kaya, ihatod mo ini.
Ihatod mo ini. Oh, kung dahil tabi nindo makuha digdig, kami mismo ang action ko staff ang mapasiring sa imo. Pero congratulations sa imo. May maapod sa imong staff kan action ko center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na brand new tablet. Congratulations! Ngunya naman mapili kita kan sa tuyang maswerteng cash raffle winner! Ayan! May manggagana ngunya ng 5,000 pesos! Ayan! So mga nag-comment dyan, nasa comment side pa ang si Nestle Leona Laral. Mahiwagang Garabon! Bombase de Leon Garcia. Pasok! G. Bayaban Beheranom. Ayun. Uy, may apelido ng Uy, Beherano garo si... Koreano man sunagatudkan ko na. Partner, si G. Bayaban, may Beheraano na oh. Erica Joy Barado. Nag-atod si Nico digdi. Partner, nag-atod si Nico. Yan, ninali niya pati suko yan, oh. Ayan. Otoy gwapa oh. Siya si Nico Batista. Ayan. And first nominee kan Batista Party List. O naman, si Ryan Quinto. Second nominee. Third pala. Tapos si Reggie pala ng second. Ay, ang first. Okay. Okay. First nominee si Reggie. Second si Nico. Third si Ryan. Okay. Si Lear pala ng incumbent. Ikaw na. Kung ang ako Bicol Party List, katabang nakasurog pa ang Batista Party List, ano ang kuhan? Binati na, babatiun pa. Yan! Ayos! Sige. Bebe, nasabutan mo ito? Scramble na! Scramble my pain with his finger. Alright! Congratulations. Si partner. Ika talaga marami matindi kang... talaga ini. Partner, basa! Ay, maray na pagkahapon, tabi. Congratulations sa inyo. In advance sa mga nag-send kan comments. Si Caitlin Kelly Bilon, nakatutok pa. Partner, ini ang patunay na kung minsan may mga panalangin na dinidinig talaga. Kababasa ko lang kan text kanina. Na sana manalo siya. Okay. Halos gabos ni partner, sana nagmanalo sila. Gusto nila. Oo, kaya nabasa ko ini na sana manalo. Nanalo nga. Kasi hindi umaayaw. Correct. Dapat, permi diretso lang, kamautan. 0912 0912 369 369 0346 0346. Siya tabi si... Alam mo na, Chana! Don't declare the name first. 5,000 ini mga ka-action. Basta binasa ko yan. Na nakikinig nga kami. Si Ate LB nag-comment. Sana nga manalo ako. Nag-comment si Ate LB, Hello! Maray na pagkahapon. Ano so tinext mo kanina? Ano so manalo po. Pambakal bulong ng mama ko. Ang text mo kanina, sana manalo ka. Opo. Taga-sain ka? Taplakon po, ma'am. Taplakon, Kamalig, Albay. Okay. Di ba binasa ko yung kanina? Nagdadalan ka ngunyan? Opo. Ang akos ko po, ang may cellphone, nagagamit po. Opo. So ngunyan, nag-ano ka? Ako sa radyo. Nagdadahog ka pa sa radyo? Opo. Opo. Sa'yo na radyo. Nag-adlahog pa po kami sa radyo, doble. Doble. May radyo doble, partner? Okay. Radyo doble. May radyo single. Saan ka nagdadahog na radyo, tabi, nanay? Oragon. Radyo Oragon. Okay. Pero ang aki mo? 5 po. 5. Sisay ang kaipuhan mong pabulungon? Mama ko po. Sumama. Hulaan ko, isa kang BHW. Opo, ma. Opo, sir. Opo, mama. Opo. Ano ang trabaho ni Agu mo? Ano lang po, ning extra sa ano po, construction. Gaano mo ka-importante, kahit gaano mo kaipuhan ang kwarta tabi ang 5,000 pesos? Ang bakal pong pagkaon ng mama ko. Ano ma? Oy, pasalamatan mo ang nagbunot sa imo ining dilawan. Ining dilawan na Siya si Amelie na may nagbunot. crush na Koreano. Salamatan po. Okay, congratulations, Aimee Orjales! Orjales, kan Barangay Taplakon. Congratulations, ang gana kanin, 5,000 pesos. Ano ang masasabi mo kay Congressman Saldico and sa Ako Bicol Party List? Salamat po kay Sir Saldico na at sa Kipo po. Kung pido gabi. At sa inyong dalawa po, isa po.
Oh. And syempre sa nagbunot sa imo. Pasalamatan mo si Dinawan na may crush sa Koreano. Maraming salamat. Aha. Ayan. Sige. Congratulations, Garo. Paano niya makuha yan, partner? Ay, mi. Po, Garo, day ka man masyadong maugma. napaibiyo ako. Oh, Napaibi, napapaibi. okay. God is really good all the time. Ano? Thank you, Ma'am and Sir. Opo, congratulations. Ma'am Amy, may mapuntabi sa imong staff kan Action Ko Center kung paano mo maklaim ang sa imong ginanahan na 5,000 pesos. Thank you po. Alright, O, bye-bye. partner, paano man manggana sa iba? Ano ang mechanics? Sa mga nagmamawot man manggana dyan na premyo, mapa-tablet or mapa-cash, parehas lang ang mechanics, i-like din doon sa muyang official Facebook page, ipadaraan sa indong komento kung dapat ka mong manggana. Siring Monday paglingawan, ibugtakan sa indong contact information, asin magtag ning kapwa FB friends. The more, the better. Ayun, napakalinaw, napakasimple ng mechanics para manalo ng cash. Ayan, partner, inabos na rin. Nagsurusubra na nga rin kita. Ayan, mga ka-action, igwa kitang napaugma, igwa pa kitang napakilig. Nagtao May pa kita, natabangan. Nagtao pa kita ng May panibagong naayudahan. pag-asa. Siyempre, mga ka-action, At informasyon. may namumuupang pag-ibig. Correct, at yan, Digli isibot lang na. yan sa pag-ibig ora mismo. Yan. Mark, Mark? Inad mo na? Si Safe dapat mag-add, ikaw o si Mark? Ano po, lalaki dapat. Ay, lalaki dapat, Mark. Ha? Male first. Sige. Sige. Mga ka-action, inabot na tabi kita kad oras na nga kitang paramihan tras na magpaaram. Magirilingan kita liwat sa Lunes para sa satuyang panibagong simana. Kami ang sa indong nakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, and mga Salvador kan Bicolanja. Ako man po sa indong lingkod, ang sa indong Mr. Siram. Masiram alagad malanit, malanit alagad masiram. Joshua Martinez, God bless Bicolanja, mabuhay. Maray na pagkahapon, asin, salamat.